Tamami mai to pangkambi'mi. Ianna lanto la mebala kollongki' sattu'. Namangka to napassambayangangki' misa' majelis. Tasikuan bangmo to tu majelis mindanna la passambayangangki'. Mangka massambayang to takendek langngan te tongkonan, tapopennulu sau'i te to mate do. Mangka to mennulu sau', umbating-bating la umbatingna, bisanna ma'badong bisa tatalimbung do banua tabadong-badongi sattu', mangka to ta mengkalona ma'pesua te mai to matuanta, naipatei tu tedong karu'dusan. Dadi la susimo to tu tengka, tabe' patamami mai to pangkambi'mi. Woi. Woi. Mana, Pak? Itu mari Padang. Ayo, ada pada ini. Ya, lari, kiula pada. Lima, Pak. Lima, Pak. Nama di makan. Mambasi punya sana. Bari, Pak, bari. Oh, bari. Ini apa di perkara kumana, Pak? Dia ni, nah. Oh, bari, Pak. Satu. Ya, lempar, Mas. Kita sola nasang la pada watang lagi kate mai patuan, ta jaga-jagai kaleta. Do tonti bangngi, do pi, do tonti bangngi. Do tonti bangngi. Iyo, iya tu na kalau masih anak bisa jauh-jauh bangun di teto bapak dan sabar ini dan nasang sia. Oh, iya to la tadulu parete patama bangun. Unaisa. Sudah. Esa do mai. Esa do mai, esa do mai. Lobanganni, esa do mai. Mandako esa, esa, oke esa, misiokomo, misiokomo. Ah, maka. Bai le pandene bang tu. Maka sangga. Iyo. Maka sangga mani. Disangamo to ke kianu bang si mani dio, iyo. Iyo, kusangamo misa' tarampak merki mati, na anu mani selalu. Ya. Kita malossami to misa' tarampak nasang mora. Moi te diona lu to batatta tasanga duka kumua lammo te lu ba'ba. Talamo koran ta popenggaronto'-ronto' inde sara'. Dolo la umpatibuka ula' randan dipudukki, umpatikoka kalu dende' lengko dililaki. La kikua tabe' olona pantaranakna tongkonan layuk, pangalolloanna esungan pa'kalandoan. Angga to dikasiri' mata bubunna, to dikabangnga' tondon turunanna, lindona bulan barrena allo mintu' pekapuangan. Tabe' olona to sanda karua to ganna' sia'pa'ran, pa'kutanan ada', pa'paelean sangka', torroan to parengnge' tungkasanganna. Tabe' olona te mai to unnamberan, to unnindoran, ma'rupa-rupa pekaalukan kombongan sallo, la sa'buran majelis gereja, sisola pandita, la sa'buran dewan stasi, dewan paroki, sisola pastorna, sia pira-pira papekaalukan to. Tabe' olona tokon patokonna lembang, bose tarapangna tondok, genteran to ma'parenta, makalima'na olona pa'lembang, sola mintu' kapala-kapala kampung. Sia tang kipasalenan rinding, tang kipaleko'na manangnga banua, silele kipengkatabei, pantan kipessimanni, kita nalili' te ada' tarundunan bulo, tarik tikurandanna te palelean tatete malawangan. Ungkaka'ki' batang dikaleta, ussappaki' tondon to batangta. Tang kita pabuaka kasallena te mai ada'. Tang kita pabalimbing kalua'na te mai dandan palelean. La mebala kollong piki' lan padang di Sangalla'. La mekulambu bamba penawa piki' lan te lili'na basse tangngana. Kikua, mebala kollongki' lako ada'na Puang Tamboro Langi', sangka'na to mellao langi'. Iamo to mai banua ditoke' to mai tondok diaminni. Belanna naonganniki' bala patunna totemo te tongkonan Kandora. La mebala kollongki' lako tongkonan layuk lako esungan pa'kalandoan. Taruk siosso'na Puang Palodang lan mai tongkonan layuk Kaero. Mebala kollongki' lako ada'. Tipemporian manda' tipamarra' pamakibintin. Lan pituo tangnga lan pangluntian rara', lan tongkonanna a'pa'na padang di Sangalla'. Lalanna tongkonan Dulang, tongkonan Buntu Tongko, tongkonan Suaya, tongkonan Solok. Mebala kollongki' lako ada'na, limbu a'pa'na padang di Sangalla'. La indena bulian massa'bu, doke ma'riu. La diona mai palasa makati' tanduk bewaran padang di Tokesan. La danna mai padang di Leatung rinding daun induk sapan kua-kua. La sambai'na mai lampio guali bassi ampang lumuran. Mebala kollongki' lako to sereala' penanianna ba'tu 24 wilayah ada' lan te padang di Sangalla'. Madao tengkana ada' tang la tasurrukki, pentangngai tang la tasarenggai, madiongi tang la tatengkai. La'biraka tasipa' taangga' sola nasang te mai nene' manganna sangka' to dolo lentenan panikuan. Tu langnganmiki' tang sirittiro lindo, rekkemiki' tang silanta' kada-kada. Nabalamiki' rorok nariu, nalla'miki' tangke napanggaga. La dikuanna mengkapuanganna Puang dolo, to makaka dolo, sangtana tengko dolo, tu lammo rumambena langi', lammo palangkana gau'. Apa kita to dadi undi, lento tana'mo to alukna nene' dio mai batang dikaleta. Lodang susu peumammo sangka'na to matua dio mai tondon to batangta. Makambanmiki' umpoaluk-aluk kasaranian. Alukna to titanan tallu, Puang Matua, Puang Yesu, Puang Penaa Masallo'. Dolo, la tasangla' langngan tangngana langi'. Limbong, inde tedong ma'bulu ada'. Tasik, inde karambau ma'songgo bisara. Pira-pira tu tedong kesanga, langngan la kidullu tekken, rekke la kituro ta'ba. Makitu tekkenmi dolo. Iake kidullu tekken kituro ta'ba, la unnindo' karu'dusan allo totemo. Umba tu layo kana to misa'? Iyo. Iate tu la nasiayokan. Da'dua karu'dusan te allo. Iate kidullu tekken kituro ta'ba, naulang kada situru' nakadende' disabunganna kumua, la digente' tu la kabala'kan, ke attunna ma'tombiki', duku'na dako' ke dako', kataananna torroan to parengnge'. Iake te kituro ta'ba kidullu tekken, naulang kada situru' nakadende'mi sabunganna, kumua la tagente' parepe'. Dako' ke dako' umba ke umba masiang allo. Ke tapatengkai tu ada' ma'tombi, la dipopa'dodo mawa', la dipopa'kulambu massura'. Na lan attu mantunu dako' ke dako', ke ditina'i bamba kollongna, la nakabu' ada', mendadi laoan basse, sia ka'panan balang, ba'tu la dipake massali padang. Ya, kerbau dipotong ada 12 ekor. Tapi hari ini kayaknya dua ekor. Besok ada tiga. Dan lusa semuanya akan sisa dipotong. Nah. Iate kituro ta'ba kidullu tekken, maelo tanda tang la palesunna, kikua bintoen tasak to todi'na, ringgi' mabilangan to tanda-tandana, naulang kada situru'ta, nakadende bunganna, kumua dako' ke dako' umba ke umba, ke ditina'i bamba kollongna, dironta'i perenden kandaurena, ulunna dako' ke dako', katananna tongkonan layuk, esungan pa'kalandoan, tongkonan layuk Kaero tungkasanganna. Bai kikua menggaronto' moto te patuan, dio mai misa' majelis gereja, tabe' na inde te do, kisiayo kado, nantaki lan passambayangan. Iya, mai komi ta rapa' sola nasang. Kita berdoa. Terpuji nama-Mu ya Tuhan, Bapa sang pemilik kehidupan kami, Bapa yang Maha Kuasa. Di siang hari ini ya Tuhan, kami boleh datang di hadapan-Mu. Kami boleh mengucap syukur untuk segala kasih dan penyertaan-Mu yang boleh Engkau anugerahkan bagi kami dari pagi hingga pada saat ini. Bahkan bersama-sama dengan segenap rumpun keluarga yang boleh hadir di dalam pelataran duka bersama-sama dengan keluarga di tempat ini. Karena itu ya Tuhan, di siang hari ini, bahkan di hari ini, akan dimulai sebagai rangkaian acara pemakaman bagi almarhum orang tua kekasih kami. Dan juga ya Tuhan, ada beberapa ungkapan kasih dari segenap anak, cucu, istri bersama dengan segenap rumpun keluarga lewat kerbau yang ada di halaman pelataran duka ini. Biarlah ya Tuhan, semuanya ini boleh dipakai seturut dan sesuai dengan kehendak-Mu. Dan juga di dalam acara, bahkan kegiatan kami di dalam sepanjang hari ini, biarlah Tuhan juga tetap senantiasa hadir bersama-sama dengan kami, bersama dengan keluarga, bersama dengan segenap pa'tondokan di dalam kegiatan-kegiatan yang akan kami laksanakan, di dalam rangkaian acara yang akan kami laksanakan. Juga berdoa ya Tuhan bagi segenap rumpun keluarga yang berencana akan ke tempat ini, pun juga Tuhan sertai, pun juga kami bersyukur ya Tuhan bahwa beberapa keluarga yang boleh hadir dari berbagai tempat ditibakan dengan penuh selamat di tempat ini. Karena itu ya Tuhan, di siang hari ini kami serahkan semuanya ke dalam tangan kasih-Mu, Engkau yang menuntun dan memberkati. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Ya, amin. Sampa paraya lako ibu tu mangka nantaki lan te passambayangan. Iatu patuan mangka didullu nina, da'dua karu'dusan, misa' tulak balakan, misa' parepe', misa' tedong tanda, lima tedong. Mangkamo didullu harus mate nasang to, tae'mo na bisa ditukai. Iamoto kiparampo lako kita. Lako kita to mangura keluarga pa'tondokan, tabe' talangngan bote tongkonan, mipopennulu sau'i te ambe' do. Talangngan. Iato mara-mara-maranna saba' la mitalimbung duka dao mai padang-padang midako. Ke mangkai mipopellu sau'. Ya. Da'pa mibadongi ke tae' mipopellu sau'i, to makula' mibadong to ke tae'pi mipopellu sau'i. Iyo, talangngan pake tongkonan, tapopellu sau'i. Iato karudusan da'dua, la torro beto. Pengulu sau' menta'du lulangan. Iya, dipole ianna mangka dipopellu sau'. Umpati-pati tu umpatina, ma'badong tu la ma'badong. Niupu to, mengkalo do mai, na ma'pituate mai, pa'rannuananta sia to pa'neta, na pa'pitimuran to patuan, da'dua karudusan Jawa. Ini kata dugar, anu, yuk, iya. Sule dolo. Ya, mama. Mama, mama, mama. Coba turun dulu, anu dulu. Iya, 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 itu tahu, itu namanya, itu. Bapak. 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 Berjalan tu acara. Iya. Iya. Berjalan tu acara. Nah, berjalan. Iya, terbalik, kita berjalan acara. Satu, dua, tiga. Oh. Iya, iya. Angkat, angkat. Ayo, ayo, sama-sama mati, sama, sama barung. Na lainna inde tu miko, na le parengki, na lainna ma'barung, keliling. Melo mo te. Mata ma'barung ni tela. Ma'barung, di dalam ma'barung. Anu ni ma'barung. Iya, tapi ma'barung, pasti kita bang ya. Buka sini, Te. Buka sini, Te. Ba. Te. Dah, sorong mai dolo. Mbak Susi. Te, tutuna. Oh. Keluarga nanti. Keluarga nanti. Oke, itu bisa. Bisa, Pak, bisa. Lima, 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 mati, mati, mati. Sini, Pak, sini. Bisa ke belakang, mati. Sini, Pak. Jangan ke sini. Bisa, bisa, ini lah. Oke, jangan, jangan ke sini. Oh. Sini, Pak.